Hello, yarui, aja fasting mukbang ne. Keda, ithumwui fasting kukhai thili, next video li phazāngarum sāluinaore. Chieina aja hi khiwuivang fasting mukbang jikhala va, church na fasting program kasem mang chili mangarai pamsāne. Ila iwui room chili fasting khuikasāne da khuikā thāli sāne. Chieina aja hi fasting mukbang kasā sāne. Keda, kachungcha mi kaikha, katongkha chiva ningko, kachungcha mi kaikhana, as ot hi ngalang chāhaida, ot hi ngazeida, aja ot hipaina, hipaina, ot pampaina, tarākha leisāre. Chieina marakhali atam, chotdala atam leisākha, mashāwui room kā chilila fasting khuikā yanglu kasāna va. Mukbang kaplala fasting mamalaisei da fasting sāda leisāne. Chieina program hi kupkhaleoda next video li ithum katonga phazāngarumluinaos. Yang yarui yang, keda. Cho, bye. Samphangluinaos.